Haia, fy enw i di Gwern a dwi yn fy ail flwyddyn yn astudio Cymraeg a Chymdeithaseg a dyma diwrnod yn fy mywyd i. Sgennai'm darlithoedd heddiw, ond gennai jyst seminar yn mynd dros drama da ni wedi gwylio. Ond jyst cyn hwnna dwi angen mynd i llyfrgell a dropio rhai llyfrau i ffwrdd hefyd ar ôl gorffen treithio dwi wedi bod yn wneud. Felly, dewch gyda fi i'r llyfrgell a i'r seminar. Felly dwi'n newydd gyrraedd y Prifysgol wan a jyst yn mynd i roed fy llyfrau nôl yn llyfrgell a wedyn a'i wneud fy ffordd i'r darlith dwi efo mewn o gwmpas 15 munud. Dwi'n newydd adael y prif adeilad fan'na ac yn dod i adeilad Alun lle mae'r seminar. Haia, dyn ni newydd fod yn seminar ni wan a pan fyddwn ni'n mynd nôl i J&J, nawn ni jyst wneud bwyd. A ie. Felly, dyn ni nôl yn J&J wan. Dyn ni'n mynd i bar wneud, dwi'n meddwl, i gael bwyd a wedyn dod nôl i wylio ffilm i gyd efo'n gilydd a cael laff.